Alhamdulillah. Udah putus. Yuk kita masuk. Sepertinya dia ingin menguji kesaktianku. Ah, ayam! Udah, lu tenang, tarik napas, tahan di perut, kepala agak nunduk, mata agak nyureng. Ah, ngapa jadi kayak banteng, abang bercanda mulu ah. Ye, biar enyak tuh cooling down. Cooling down, cooling down. Main aja tuh sama burung, anaknya kagak dipikirin. Mau disamain lu sama burung. Aduh, Tanjung, ngapain sih lo ikut-ikutan segala? Pokoknya mau ikut aja. Emang kita mau piknik? Orang kita tuh mau nyelamatin temen-temen. Tapi aku pengen ikut. Yalah, terserah. Pion! Aduh, itu bukan pion. Pion mah dicatur. Itu namanya skorpion. Bang, skorpion itu bintang aye. Abang kan Libra kan? Sempet-sempetnya masih ngomongin bintang. Itu gimana tuh kita nggak bisa masuk sekarang? Dengan kekuatan Allah, musnahlah kamu! Ya! Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hilang juga. Yaudah yuk. Yuk. Aduh, ay khawatir banget sama keadaan anak-anak kita. Si Mancung, si Abdel, sama si Tanjung. Mana nih bang, ay cemas banget. Dia malah gemas, cemas harusnya. Ih, gemas, emang anak bayi, gemas, gemas. Khawatir, siapa yang ngomong gemas sih? Abang juga cemas sih. Kelihatannya aja cool, padahal tuh hati abang tuh mikirin. Wah, cemas begini bang, ngete-ngete, ah, nyantai. Mau sekalian ayo bawain gorengan sama kue, ah, biar tambah asik. Boleh tuh. Wah, abang, anak kita tuh lagi menghadapi situasi yang bahaya. Jadi emang kagak bisa dinyantai-nyantai begini. Terus saya harus gimana? Poco-poco, tari jumba. Koprol lo dari genteng pohon kelapa depan rumah kita. Koprol. Emangnya abang sumbokong? Pokoknya abang harus ke hutan cari tahu apa yang terjadi sama anak kita. Udah kita bantu doa aja. Nggak cukup bang, nggak cukup sama doa. Pan si Mancung punya senjata bakal ngalahin tuh nenek sihir. Abang yakin tuh Mancung bisa ngalahin tuh nenek sihir. Yaudah deh. Ayo mau ke hutan aja, terserah abang mau ikut apa kagak. Hah, emang lu berani? Berani demi anak-anak kita dan pertanggungjawaban seorang ibu. Paling lu ngompol di celana. Bang, ikut yuk. Katanya berani. Udah, ayo ikut. Iya. Ini teh bawa nggak nih? Nggak usah. Oh, iya. Piknik lo. Gue seduh. Dia mendekat ke perangkapku. Koleksiku akan bertambah. Bang, yang ini bang, tali tambangnya. Iya, mana ada lagi sih lu pikir tambang pramuka. Bang, tali tambangnya emas nih. Kalau dijual dapat berapa ya bang? Masih sempet ya lu mikirin ke situ. Udah, sekarang lu putusin nih tambang ini. Kak, hati-hati. Iya. Dengan pertolongan Allah, maka putuslah kamu. Iya. Aduh ini. Ada apa dengan tali sihirku? Alhamdulillah. Udah putus. Yuk kita masuk. Sepertinya dia ingin menguji kesaktianku. Ah, ayam! Ini rumahnya bang. Iya, ini dia rumahnya. Tapi Udah kagak apa-apa. Yuk. Berani-beraninya kalian masuk ke wilayahku. Penyihir jahat, kembaliin teman-teman kita. Iya, pasti kamu kan yang menyihir teman-teman kita menjadi burung dan patung. Cepat. lolos dari perangkap kalian tuh. Mau nganterin nyawa lo ya? Mereka juga nggak cuma nganterin nyawa, Bang. Tapi juga nganterin pot bunga buat kita. Ini bunga bukan sembarang bunga. Ini bunga yang akan menghancurkan kalian. Takut. Ketawa mulu lu, mabok jamur. Berani lu sama gua lo. Aduh, belagu segala sih. Tahu ih, kayak bisa lawan aja. Kamu mau lawan saya? Hadapin dulu ini cucuku. Oh, ya udah. Dengan pertolongan Allah, maka musnahlah kalian. Gila, keren. You kill my grandchild, I will kill you. Dengan pertolongan Allah, maka musnahlah kau. Ya alhamdulillah kita berhasil, yes. Yes, kita berhasil. Deh, kalau gitu yuk kita masuk. Biar kita bisa selamatin teman-teman kita. Iya, Bang. Bang, patungnya ada 3, Bang. Burung ini juga ada 2. Kalau dijual, dapat berapa ya? Enak aja lu main jual-jual aja. Ini tuh saudara kita, teman-teman kita. Malah dijual. Tahu. Ya kira aja sih, Bang. Yaudah, Cuk. Mendingan sekarang kita ubah mereka semua tuh jadi manusia. Iya, Bang. Dengan bantuan Allah, maka berubahlah kalian menjadi manusia kembali. Iya. Berhasil kita, Cung. Alhamdulillah, kita jadi manusia lagi ya. Iya, makasih. Untung ada kalian. Coba nggak ada kalian, kita nggak bisa berubah jadi manusia lagi nih. Iya, kagak apa-apa. Lagian kita sesama manusia itu harus tolong menolong. Lagian kalian jangan berterima kasih sama Aye. Berterima kasih itu sama Allah. Karena Allah udah ngizinin kalian balik lagi semula jadi manusia. Yaudah, sekarang kemudian kita pulang aja. Tapi mending kita lihat belakang aja. Karena bisa jadi ada patung yang butuh pertolongan kita. Bang, kalau misalnya nggak ada gimana? Kagak apa-apa. Hitung-hitung nama durasi. Iya, Bang. Bisa aja. Yaudah, yuk. Yuk, ya. Bang. Hah? Kita udah nyampe di Pelang, dilarang memasuki hutan larangan. Ah, Bang, tidak. Ah, baru hutan yang larang, belum agama. Kalau agama yang larang, kita baru boleh takut. Lagian ini Pelang juga ayah bapak-bapak yang masang. Nih ya Bang, ya. Dari kecil nih aye patuh banget sama yang namanya aturan. Jadi kalau ada larangan nih, aye kagak berani namanya ngelanggar. Jadi masuk gak nih? Aturan gue nanya, lu mau masuk apa kagak? Gue udah beli tiket nih bakal masuk. Tiket mau hana tiket. Udah, gue masuk. Wah, kagak kenapa-napa. Dalam nggak situ? Emangnya kolam berenang? Buruan ah. Ah! Lu ngagetin aja lo ah. Ada apa-apa? Makanya ayo ah. Nggak jadi Bang. Udah, lu kagak usah ikut. Biar ayah aja sendiri. Kalau ada apa-apa terjadi sama ayah, gak usah sedih, gak usah mengenang. Bye, my love. Ah, abang! Abang jangan ngomong gitu. Ntar kalau kejadian bagaimana? Ah. Ya makanya ayo buruan, keburu anak-anak kenapa-napa. Iya ini tuh ayah lagi nguatin hati dan ngumpulin keberanian. Ah, keberanian dikumpulin. Duit dikumpulin biar kaya. Dah. Abang, tungguin! Lawar. Makin di depan dia. Cilo ah. Hah? Bang, ini beneran tempatnya, Bang. Kayaknya sih begitu. Gue cemas banget ya sama anak-anak ayah. Ayah juga cemas nih. Ayah kalau cemas tangannya suka gemeteran. Itu kaki. Namanya juga orang cemas. Ngapain sih lu begini-begini kayak di bis lu ah. Ngapain sih, Bang ah? Celingak-celinguk aja nyari layangan putus. Ayah lagi ngawasin di jalanan. Takutnya ada tali sihir. Terkesentuh, jadi burung, jadi patung. Maksud abang tali yang ini? Eh, jangan dipegang. Kalau nanti lu pegang, siapa yang masakin gue? Oh, jadi abang cuma manfaatin aye ya buat masakin abang. Kalau lu sentuh nih tali, ntar lu jadi patung. Eh, bang! Abang! Abang! Oh my God, jadi patung beneran. Abang, abang, ayo janji deh jadi istri yang baik. Ayo kagak bakal jadi istri yang cerewet, ya. Yang ngedumel mulu kagak bakal mau jadi patung, bang. Lu janji? Janji. Oke kalau begitu. Canda, hah? Yang penting lu udah janji. Udah yuk ah. Udah, gue berani. Bang, Hah? ini beneran rumahnya. Kok serem banget kagak ada tetangga begini, Bang. Namanya juga tengah hutan. Udah, abang yang masuk deh. Cek anak-anak di dalam kali. Abang kagak bisa masuk. Kenapa, Bang? Kan abang beli tiketnya buat masuk di hutan, bukan buat masuk di rumah. Ya, Abe! Nyak, Babe, kenapa kesini? Nya tuh khawatir banget sama Babe, makanya Nya sama Babe nyusulin ke sini. Lu sih bandel. Ah. Jadi lu bertiga berhasil ngalahin tuh penyihir jahat? Iya, Be. Iya, Be. Udah bener hebat. Anak Babe emang supermarket. Superhero. Itu maksudnya, maklum lagi senang. Ini siapa nih? Ini anak-anaknya Pak Ali, Ramdan sama Sekar. Oh, udah berubah jadi manusia. Ramdan, Sekar di mana lo? Yaudah, ayo kita pulang. Nyak masakin lontong sayur. Bener ya? Iya dong, lapar kan, lapar. Iya dong. Sekar! Salah Pak. Itu Pak Rene. Ini. Sekar! Bisa aja Pak Ali. Babe kangen. Ini, ayo sekalian nih makan lontong sayur sama Bayi. Iya. Makasih Bu ya, tes fisiknya. Kita jadi kuat ya. Ya, tapi kuat-kuat kita emang di tes fisik bakal apaan sih, Bu? Ada kerjaan nggak Bu? Heeh. Ada. Ngapain? Nih, jagain rumah kosong. Lah, Gimana sih Bu? Udah squat jam, push up, tadi dijadiin pocong juga. Jadi buat ini doang nih. Lah iya. Rumah kosong doang. ya rumah kosong kan kagak ada isinya. Ngapain dijagain? Kenapa emang? Kalau dia masuk bahaya. Oh, kalau yang kosong harus jagain. Jagain. Mendingan kita bertiga jagain kepala ibu. Kok kepala saya? Kepala ibu kan kosong, nggak ada isinya. Hah? Maksudnya apa? Hah? Berarti ngerjain kita nih. Iya, Bang nih. Kerjain push up, sit up, ngap. Push up, sit up, squat jam, jam squat. Ngebohongin nih. Nggak bisa nih gini nih. Enggak, Bang. Enggak, Dia Bang. bohong nih kalian. Bohong. Lawan. Ah. Ibu sih tadi pakai dipukul-pukul segala. Ah. Iya, maaf deh, Bang. Maaf.